بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай Юсуфа дийцар дуьйцуш дара вай, Юсуфа дийцар. ТӀаккха юккъехь сацира вай. И Юсуфа набахти дийцар дӀадолалуччохь вай севцара. И набахти чу ма кхаьччахьа, цо шен даӀват, шен болх дӀабина цо ша набахти чу кхаьчча аьлла ца Ӏаш, шена тӀе хало кхаьчча аьлла ца Ӏаш, шен болх дӀабина цо, и цул тӀаьхьа оцу шина накъостаца хилла долу дийцар хьахдира вай, и цо цушне гӀенаш тидана, цо цушне билгал дина, цушне даӀват дина. Цул тӀаьхьа паччахьна гина долу гӀан дуьйцу Дала оцу сурат чохь. Паччахь, оцу элу бохуш волу, оцу саганна гина долу гӀан дуьйцу Дала. И тӀаккха оцу гӀанна саг, и гӀан тида кара ца вина-кх царна. И Дала шен хьикматца, шен лаамца и гӀан тида саг кара ца вина, цунна цара أضغاث أحلام ю хьуна гинарг аьлла цара. Хьуна гинарг гӀан дац, хьуна гинарг иштта цхьа хӀун ду ца ховш ду аьлла. وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين аьлла, аьлла цара, тхо иштта долу гӀенаша, и цхьа бух боцуш долу гӀенашна оха тафсир ца до, я тхуна ца хаьа цунна маьӀна аьлла-кх цара цуьнга. И цул тӀаьхьа и оцу меттехь дагавеана Юсуфа оцу накъостана. Цуьнца набахти чохь хилла волчу накъостана дагавеана Юсуфа, цо аьллера-кх цуьнга цхьа хенахь хьо араваьлча, со дагаваккхалахь, паччахье хьахавелахь ша, аьлла, иза оцу меттехь дагавеана цунна. Оцу меттехь дага а веана, цунна гӀан гинчул тӀаьхьа, и тӀаккха цо аьлла-кх, ша шена хаьа цунна тафсир хьадийр ду. Шена хаьа, ша вахийта набахти чу вахийта ша аьлла-кх цо, оцу накъосто. ТӀаккха и цунна гина долу гӀан а вайна хууш ду, оцу сурат чохь хьадалийна, иза цунна и цхьа берстина ворхӀ бежан гина цунна, и цхьа озал дакъал дала даша ворхӀ бежан гина цунна. И оцу оза долу бежанша, и дерстина бежанаш дӀадууш гина цунна. ТӀаккха иштта и хӀун яра иза, и кӀан генаш гина цунна, кӀа, оцу колос олу цунах. И ворхӀ колос гина цунна, ворхӀ колос, беццира ворхӀ колоси, и якъел ворхӀ колоси. И иша, и ярша а ворхӀ, ярша а ворхӀ, ярша а ворхӀ, иштта гӀан гина цунна, цхьа тамашийна, и цунах маьӀна далаш ца хилла-кх цуьнга. ТӀаккха Юсуфо тафсир дина цунна. Юсуфо тафсир дина цунна хьа ма веанехьа, иштта и гина долу и ворхӀ дерстина долу бежанна, уьш шарш ду аьлла-кх цо. Шарш ду, ворхӀ шо дӀа ма даьллехьа, тӀедогӀуш долу ворхӀ шо цхьа а яа хӀума йоцуша, цхьа а догӀуш догӀа доцуша, хала ворхӀ шо хир ду. И хьалхара ворхӀ шарахьа шаьш хьайекхнарг дӀайилла, цул тӀаьхьа тӀедогӀуш долу ворхӀ шарахь дӀаюур ю аьш иза аьлла-кх цо. ТӀаккха иза цо тафсир дина цул тӀаьхьа, и тафсир динчул тӀаьхьа, иза вахана оцу паччахье хаам бина-кх цо, иштта Юсуфо тафсир дира цо. Юсуфо тафсир дина, иштта, иштта боху цо, яра ду боху, шайн мацалла шайн дала ца лаахьа, вайга ялта дӀадилла боху аьлла. ТӀаккха эца меттехьа цо Юсуф араваккха саг вахийтина. Юсуф араваккха, яра суна везаш саг ву, суна дика накъост хир ву, цунаха яра сан болу наха хьабарко беза аьлла, хьавалаве аьлла вахийтича цо: «ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن», аьлла цо. Вале, со ара ца волу, оцу зударшца йистяккха ала цуьнга. Оцу зударшца йистяккха ала, и шайн куьйгаш этӀина болу зударшца йистяккха ала, шена хаьа цара и гӀуллакх сацор доций боху ду-кх иза. «إن ربي بكيدهن عليم», аьлла цо. И АллахӀана дика хаьа уьш мел чӀогӀа мекарло ю цаьрца, цара лелош долу харц АллахӀана дика хууш ю аьлла цо. И цунаха уьш севцар боций хууша, ша аравалахьа а, цо аравала реза ца хилла-кх иза. Эца меттехь аьлла ду и Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, чӀогӀа ийман хилла Юсуфе, Дала собар делла цунна, шега аравала боху ша ара ца ваьлла, шега иза аьллехь ша сихвелла араваьлла хир вара аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. И цунаха эца меттехьа и бакъо гучуяьлла, и цул тӀаьхьа и нах тӀе бахийтина, оцу паччахьо и зуда хьа а яьллина, ши и зуда хьа а яьллина, непосредственно юха а хеттина цо, хӀун динера аша? И зударий хьа а бахкина. ХӀун динера аша, хӀун динера шуна Юсуфо аьлла. Эцу меттехь «الآن حصحص الحق» аьлла зудчо, «أنا راودته عن نفسه» аьлла. Со яра цунна тӀекхеттарг аьлла. Со яра цунна тӀекхеттарг, со яра и харцо йинарг а, «وإنه لمن الصادقين» аьлла. АллахӀ Дала эцу меттехь бакъо гучуйоккху Юсуфа, Юсуфа дог гуш, Юсуфо лелийна йолу бакъо гуш, и АллахӀ Дала эцу меттехь и харц мила ву, бакъ мила ву гучуваьккхина цигахь. И цул тӀаьхьа, и дийцар дӀадаьллачул тӀаьхьа, Юсуф цу набахти чуьра араволу, Юсуф набахти чуьра араваьллачул тӀаьхьа, цо иза ша оцу сельское хозяйство тӀе ответственно гӀоттайо олу цо цуьнга. Шена дика хаьа и болх, и тӀаккха ша и дика лелор бу аьлла, Ӏеламчу наха кхузахь хьахдо, Къуртубис тафсир чохь хьахдо иза, керст саг валехь а тӀегӀуьттинарг, керст пачхьалкх елехь а, амма хьоьга, масала, ахь беш болу болх, оцу керст пачхьалкхан, масала, цу пачхьалкхан царний судиться дан а ца дезаш, масала, церан хьукман царна дӀаваха а ца везаш, масала, Юсуфо шен хьукм ду цигахь динарг. Юсуфо, масалан, шариӀатан дуьхьал догӀуш цхьа а хӀума дан йиш йолуш ма вац иза. И цунах цо шариӀат царна бохуш болу болх бина цо. И шариӀат царна ахь беш болу болх и дуьхьал бохуш ца хилахь, галдаьлла хӀума а дац аьлла, Ӏеламчу наха кху тӀера хьаэцна, масалан, яра иза керст хиллехь цу хенахь. Цхьаболчара дуккха а йоккха, дуккха а къамел ду цу хьокъехь, Юсуф цигахь и балха вахар. ТӀаккха цхьаболчара оцу элано иман диллина хилла аьлла. Юсуфица иман диллина, цул тӀаьхьа иза иман диллина а волуш болх бина Юсуфо цуьнца. Иза аьлла, тӀаккха дуккха а мненеш ю цигахь. Амма шариӀатана, да, Къуртубис хьадалда, и шариӀатана дуьхьал догӀуш и болх балехь, я, масалан, шен чохь цхьа керстаналла долуш и болх балехь, масалан, цхьа военный болх хуьлийла иза, масалан, цхьа кхидерг хуьлийла иза. Иштта болх балехь иза бан мегаш ца хилара вай шариӀатехь вайн билгал ду, иза хьарам ду, хууш ду олий билгал до Къуртубиса шен иза, и разногласие хьахочу хенахь. И цунаха иза вай шариӀатехь вайна хууш ду, масалан, керстаналла долуш бу болх, керст пачхьалкхехь. И ша болх керстаналла балехьа, иза бан йиш яц, тӀаккха шариӀат доцуш кхечу хьукман царна беш болх балехьа бан йиш яц вай иза, хӀунда аьлча шариӀат доцуш кхин хьукм хьо деш хилча иза керстаналла хилара вайна Къуръано билгал дина дуккха аяташкахь. И цунаха иза цхьанна агӀор далил дац, иза магочара, масалан, цхьаболча, цхьайолу тиллелча тобанша, Юсуфа далил валой, Юсуфо керст пачхьалкхаца болх бина, цунаха вайна а болх бан мегаш ду, али миллох балха баха магадо керст пачхьалкхашка. Иза гена ду, цунах цхьа а, цу тӀехь цхьа а далил дац Ӏеламчу наха ма-алларе. И цул тӀаьхьа и Юсуфин сийлахьчу АллахӀ Дала паччахьалла юхадерзадо. Иза мел до вай элира-кх, и набахти чуьра, и лай хилла волчуьра, набахти чуьра араваьлла, и АллахӀ Дала юха и паччахьалла юхадерзийна цунна. АллахӀ Дала паргӀато а елла цунна, ницкъ белла цунна, и тӀаккха латтанаш делла цунна, и АллахӀ Дала хьалаайвина-кх иза. Шен цӀена хилар, и массо а испытанешах чекхваьллачу тӀе АллахӀ Дала хьалаайвина иза. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала шен вежаршца хилла долу дийцар цу тӀе дехьадолу иза. И иштта, хӀора иштта, и сурат Юсуфа иштта цхьа жим-жим чохь дийцарш долуша, и мел дерг Юсуфа дийцар ду иза, жим-жим дийцарш долуша хьадогӀуш ду и сурат. И цул тӀаьхьа шен вежаршца долуш долу дийцар хьахдо цара, иза и вежарий АллахӀан къадарца рицкъ даккха, товар дохка баьхкина-кх, товар дахьа баьхкина-кх, масала, Мисре. ТӀаккха уьш Шамера хьабаьхкина бу, вай ма хаари, и тӀаккха уьш Мисре хьабаьхкина, и цу окхунна тӀе нисбелла-кх уьш. Яра и товар лелош шуьга, я дӀадургаш шуьга, оьцуш шуьга, и тӀаккха цу тӀехь тӀегӀоттийна Юсуфу, кхунна тӀе баьхка беза-кх церан. Хьевзина, хьевзина, шаьш дӀакхуьссина волла, шайн дагахьа, шаьш хӀаллаквина аьлла Юсуфан тӀе юха тӀе баьхкина-кх уьш. ТӀаккха и цунна уьш бевзина тӀе ма баьхкинехь. Уьш ша 10 ваша ву, тӀаккха шен вежарий, яра жима хилла цу хенахь, а ярш вуьш баккхий ма хиллий, тӀаккха окхунна уьш дагабогӀуш хилла, вукхарна яра вовза ца вевзина юьхь тӀера. Цхьаболчара шен юьхь къайлаяьккхина хилла олу цо. Иштта ах, батта маска санна, иштта хӀума хилла боху цунна юьхь тӀе лелаш. И тӀаккха цо маска Ӏама яьккхина вевзина хилла боху царна иза, Аллаху аӀлам. Амма иза вовза ца вевзина Дала Къуръан чохь хьахийнарг хӀун ду, «فعرفهم وهم له منكرون» боху Дала. Цунна уьш бевзар, амма царна иза ца вевзар аьлла Дала хьахдина, тӀаккха Юсуфса тӀелаьцна уьш хьашал дина, царна ялта а делла, и цара хьадеана долу ахча а юхаделла царна. Шайн ахча хьаэца, юхабахка дика хир ду шуна аьлла, и ахча къайлахь чу диллина цо оцу церан товар юкъе. Иза сурат чохь хьахош ду иза. ТӀаккха, амма цо цаьрга олуш дерг хӀун ду, Иша бовза а бевзина, и шен ваша хьаваккха дагадеана цунна. Цхьана агӀор цаьрга, и ваша хьаваккха дагадеана царна, и шен ваша шен герга вала дагадеана цо. Эцу меттехьа цо, шу кхин цхьа а ваша вуй шу аьлла хеттан, цо вукху цхьа кхо шу шай аьлла, тӀаккха шаьш юхабогӀуш хилахьа, шу тӀедогӀуш долу шарахь, шарахь цхьа уза богӀуш хила бохуш. ЮхабогӀуш хилахьа, шайн цӀа гӀуш волу ваша а ца валаш, ма дуьйлаш аьлла цо. Меллиг хьавола, шуна хаьа, ша хьашал мел дика до, кхидерг до, шуна цхьа а зе хир дац, и ваша хьавалаве аьлла, ткъа цара иза тхан дас дӀахоьцуш вац, цунна дукха везаш ву иза, и тӀаккха шаьш хьовсур ду иза хьавала. «سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون», аьлла цара. Иза тхо хьовсур ду хьуна иза хьавало, амма тхуна билггал хууш дац иза вайтур ву вац аьлла. И цундела Юсуфса цул тӀаьхьа царна и ахча юхадерзина, «اجعلوا بضاعتهم في رحالهم», аьлла, церан даьхни дӀа юхадерзаде царна аьлла, иза къайлахь церан даьхни дӀа юха а дерзина, дӀа юха цӀа бахийтина уьш. И цундела царна чӀогӀа юхабарк лиъна боху. И цо ахча юхадерзар бахьана долуша, и цундела цара хӀун аьлла, «ذلك كيل يسير» ма аьлли цара. Ясир атта даккха йиш йолуш ахча ма ду яра аьлла. Тхо юхадахийтахьа бохург ду иза шайн дайга, цара уьш цхьа чӀогӀа цара доьхур долуш, иштта дина хилла боху цо иза. И юхабаккха царна дог догӀур долуш. Ахча хьа ца эцна, товар хьаделла, тӀе хьошалла дина цунаха, цара Якъубиг чӀогӀа дехна иза. Вайтахьара иза, тхоьца иштта, тхуна Дала рицкъ делла, иштта сага а нисвелла, тхуна товар юхаде, тхан ахча а юхадерзина, аьлла, и Якъубиг чӀогӀа дехна цара, Якъубса цаьргара чӀогӀа дуйнаш дехна. Дуйнаш баьхна, аш хьалха Юсуфин динарг аш цунна дахьа мегар дац шуна, иза хууш хилла цо царна диний, амма далил ца хилла боху цуьнга. И далил ца хилара цо уьш обвинить ца бина боху Дала. И шегахь далил доцуша, билггал далил доцуша, иза цхьа хууш хилла боху цунна иза. Хууш хилла, «سولت لكم أنفسكم شيئا» ма аьлли цо. Иза шу нафсу цхьаъ дина цигахь, шуна цхьаъ дагадеанера цигахь, я шуна цхьаъ дина аьлла, аьлла цо, но хӀун ду ца аьлла цо. И Дала хаам ца бина цунна, цара цунна хӀун дина, мича вахана, и Дала хаам бинехь, хаа йиш ма яра цунна иза. Амма Дала хаам ца бина цунна, Дала цунна испытание хилла боху иза. И мел ду, и шерш, и велха а велхаш, иза вагӀара, иза цунна испытание хилла боху. И цунна собаран испытание хилла иза. И цул тӀаьхьа шолгӀа волу кӀанта вайначул тӀаьхьа кхин а чӀогӀа испытание чӀагӀъелла цунна. И цундела Ӏеламнаха олу, масала, хьан испытание чӀогӀа чӀагӀ мел ло, хьуна хало мел хуьлу а Дала хьан доста иза. Хьан дастар герга дара, хьан испытание чӀагӀъелча хьан дастар герга дара ду олу цара. ХӀунда аьлча цунна шолгӀа волу кӀант ван вайна иза уже бӀаьрзавеллачул тӀаьхьа, АллахӀ Дала кхаъ баьккхина цунна. АллахӀ Дала кхаъ баьккхина, Дала паргӀато елла цунна. ТӀаккха и цул тӀаьхьа цара, «فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل». И меттехь тӀе печать тоьхна, Якъубо дӀабахийтира бохуш, АллахӀ ву шуна теша вай дина долу къамелана, аша делла долу дошана, аша цунна цхьа а зе дийр дац аьлла. И цо царна, цара уже дуйнаш диинчул тӀаьхьа дӀавахийтина цо иза царна. ТӀаккха, амма Юсуф, Якъубо цаьрга аьлларг а Дала до, со кху дийцар юкъахьа, шаьш цунна дӀа чудоьлхучу хенахьа, оцу Мисре шаьш чудоьлхучу хенахьа, цхьана неӀарал чу ма гӀолаш аьлла цо цаьрга. Хеда, «وادخلوا من أبواب متفرقة» аьлла. И хӀун ду аьлла хилла боху цо цаьрга. Иза бӀаьрг чӀогӀа хуьлун дера, хьагӀ чӀогӀа хуьлун дера, хӀинца 10 ваша ву, 11 ваша ву цхьаьна чу воьдуш. Де делла церан ма ирс ду кхеран. Ву 11 ваша ву, кхин хӀун эша кхаьрна аьлла, цхьаьний дагадара кхеша, Якъубо хӀун дина. Шаьш цига чубоьлхучу хенахь, хӀора, масалан, и крепость юй, и хӀара разный неӀаршка тӀе гӀо аьлла цо. Цхьацца ваша тӀе а гӀой, шаьш цхьаьний чу ца боьлхуш, цхьа и нах бӀаьрг кхетар боцуш. Иза бахьана хилла боху, бахьана дан йиш ю боху, бӀаьрг ца хилийта а, хьагӀ ца хилийта а, бахьана дан йиш ю, хьуна Дала цхьа ниӀмат деллехь, иза къайладаккха йиш ю. И цунаха Якъубо, и дан гӀиртина Якъуб. Амма, аьлла Дала, цунаха Дала яздинчух вала йиш яц, хьо мел чӀогӀа бахьанаш лелича, хӀуъа лелича, Дала оцу сурат чу хьахадо иза, амма бахьанаш леладарха, АллахӀ Дала яздинчух вала йиш яц, амма бахьанаш леладар вайна тӀехь ду. И цунах хьагӀ ца хилийта а, бӀаьрг ца хилийта а, вайна тӀехь ду бахьанаш леладар. ТӀаккха и цул тӀаьхьа и нах, и шолгӀа, уьш цуьнан вежарий хьабаьхкича, ши чоьхьа ма бевллехьа, и ваша цхьа, и цаьрца хьавеана волу ши родной ваша юьстах веккхира боху Юсуфо. Юьстах веккхи, «ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه». Ши ваша хьатӀе озира цо. ХьатӀе а вай герга а ваьллина, «قال إني أنا أخوك», элира боху. Со ву хьан ваша. Цара вайина хилла волу, цара дӀакхуьйсина хилла волу ваша со ву хьан. Со хьан нанас дена йина ваша ву хьуна, «فلا تبتئس بما كانوا يعملون». Са ма гатде ахьа, цара лелош хилла долу вон хӀуманашха, АллахӀ Дала вайна толам боккхур бу хьуна аьлла. И цул тӀаьхьа и ваша цо хьан юьстах а ваьккхина, цаьрца цхьаьна хӀилла дина-кх цо. Оцу вежаршца царна хӀилла дан дагадеана царна, дагадеана цунна, аьшпаш ца буттуш, хӀилла дан дагадеана цунна. И цо хӀун дина, шен, масалан, и сахь дуй, кад буй, и товар эцча лелош болу кад бу, деши кад хилла боху иза. И кад а цо хӀун дина, бахьа а баьхьна, церан товар юкъара чу буьллина цо. И шен вешин эмкал чу буьллина цо иза. Церан эмкал чу цо, шен вешин эмкал чу буьллина цо иза, лачкъийна аьлла, иза чуволла дагадеана цунна. Шен ваша чуволла дагадеана цунна. Иза церан хьукмангахьа, церан замангахьа хӀума лачкъийнарг чувуллуш хилла боху. И цундела цо хаттар ма хеттина, хӀун дийр ду вай цунна, лачкъийначунна хӀун дийр ду вай? ТӀаккха цара шаьш мукъарло еш аьлла, хӀума лачкъийнарг вайна ма хаьара чувуллуш ву аьлла. И цунаха, иза цу хенахь церан хьукам хилла боху, хӀума лачкъийна волу сага чувуллуш хилла боху. ТӀаккха иштта Юсуфанна дагадеана, и хӀума дагадеана, цо шен ваха а вахийтина, саг ваха а вахийтина, и хӀума, и кад чу а буьллина, цул тӀаьхьа и мел ду, тӀаккха кхайкхам дӀабина, паччахьан кад лачкъийна аьлла. Элан кад лачкъийна, аш лачкъийна иза аьлла, и царна юкъахьа, тӀаккха дика ду аьлла, проверка а буьйлабелла, и цуьнан вешин чохь кара а йина, и ваша цу чу вуьллина сацийна цо иза. Саца а вина, тӀаккха цаьрга иза ша дӀалур вац аьлла, вукхара, хӀан-хӀа, шайна юкъера цхьаъ хьаэца боху ша, хӀан-хӀа, ша зуламхо хир ву, ша лачкъийнарг, и хӀума хьаэцнарг, лачкъийнарг ца аьлла боху цо. Важад, му аьлла цо, шена и карийна йолу, масалан, шена кхуьнгахь карийна иза аьлла цо. Цо лачкъийна ца аьлла цо. Карийна ма юй цунна иза. Ма лачкъийна яц цо. Лачкъийна ю аьллехь цо аш буьттина хир бара боху Ӏеламнаха. Цо шена, цунна эмкал чохь карийна ю шена иза аьлла. Иза цу чохь карийна йолу дела шен чуволла веза иза аьлла. Ша иза иштта ца дахьа, ша зуламхо хир ву аьлла Юсуфо, харцдерг ца дуьйцуша, иштта шен ваша сацвина. ТӀаккха иза ша мел дерг а оцу дийцар чу хьадеана ду. Цул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа Дала хьахдо и дӀадаьллачул тӀаьхьа, и уьш дӀа юхабахана шайн да волчу. ДӀа юхабаханчул тӀаьхьа Якъубо аьлла-кх цаьрга: «بل سولت لكم أنفسكم أمرا», юха. Хьалха аьлларг аьлла цо, Юсуф цара дӀавуьйхкинчу хенахь, цо аьлларг аьлла цо, аша цхьа хӀума дан дагадеана, юха а цхьа хӀума дина аша аьлла. «فصبر جميل», аьлла цо. Ша собаре чекхвер ву, собар дика ду аьлла. Собаре чекхваьлла бан Якъубана чӀогӀа испытание хилла бан иза, шен дукха везаш волу ши кӀанта, шен кӀантах ваьлла иза. «وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف», аьлла цо. «يا أسفا», Аллахьиг хьаставелла боху иза. «يا أسفا», я цхьа жаловаться дар дац вер боху цо. «يا أسفا» боху, ма чӀогӀа хала хеташ шена Юсуфан хилларг, Юсуф дӀакъайлавалар. «وابيضت عيناه», бӀарзвеллера иза боху цунна. «وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم». И чӀогӀа гӀайгӀанехь вара иза бан дукха вийлханна, бӀарзвелла хилла бан Якъуба цу хьокъехь. ТӀаккха иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна билгал ма-дарра, «أشد الناس بلاء الأنبياء», аьлла цо, уггар чӀогӀа Аллах Дала зуьйш болу нах а кху дуьнен тӀехь элчанаш бу, цундела царна, церан испытанеш хала а хуьлу, и тӀаккха уьш чекх а бовлу, и цундела сийлахь волчу Аллах Дала вайна Къуръан чохь церан дийцарш хьахдина. И «فصبر جميل» аьлла чекхваьлла Якъуба, иштта Айюба иштта чекхваьлла: «أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين», аьлла. Шех хьакхаделларг зе ду хьуна, я Аллах, хьо къинхетаме ву-кх аьлла, Айюба иштта чекхваьлла. И цундела Аллах Дала: «إنا وجدناه صابرا», аьлла, тхуна собаре карийра Айюб аьлла. Иштта Якъуби испытани собар тӀехь хилла боху. Якъуб Аллах Дала зийра собар тӀехь хилла боху, цунна испытани. ХӀунда аьлча цунна бераш тӀехь хилла-кх цунна и зийра. ТӀаккха и цул тӀаьхьа, амма Якъуба цунна шен Далла тӀе болх биллар чӀогӀа долуш, и цхьа хӀума хилла боху Аллах шен къинхетамма, шен къинхетам сов хилара, Якъуба мацахьа Юсуфу цуьнга гӀан дийцинчу хенахьа, элира цо шена 11 седаной, малханой беттазой шена сужуд деш го шена аьлла. Иза Якъубина кхетта ма хиллий иза. Иза хила дезаш дуй хууш хилла боху Якъубан. То есть Юсуф велла воций хууш хилла цунна. Иза маца хилла хир дуй хууш хилла цунна. И Аллах Дала цунна белла къинхетам бу боху иза. Цунна собаре иза чекхвалийта. И тӀаккха и цунаха Якъуба цхьа билггал хууш хилла цунна и дийна, цундела цо хӀун аьлла: «يا بني اذهبوا فتحسسوا». Хьалха Юсуф аьлла цо. Хьалха Юсуфа, من يوسف وأخيه, цуьнан ваша а хьалха, Юсуфа а хьалха, ولا تيأسوا من روح الله. АллахӀан къинхетамах дог ма диллалаш, إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. Керста нах бен АллахӀан къинхетамах дог ца дуьллу шуна аьлла, цо шен таваккул билгалъяьккхина, и цул тӀаьхьа юха дӀабахийтина цо уьш. И цигахь цхьа хӀума дуй хууш хилла Якъубан, именно оцу меттехь. И цундела юха дӀабахийтина, юха дӀабахийтина, юха а Юсуфана тӀе бахана, белха а белхаш тӀе бахана, иштта шайна хало тӀе Ӏоттаелла, шайн да бӀарзвелла, иштта ду, шайн дӀахецарахь шайн ваша аьлла. И оцу меттехь вевзина царна Юсуф. Юха баханчу хенахь Юсуф ша вовзийтина, царна вевзира аьлча, فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين аьлла, къамел деш, тхуна, тхо юха ма дахийтахьара ахь, тхуна товар хьалахьара ахь, тхан ваша юхаверзавахьара аьлла, чӀогӀа доьхуш бахана-кх уьш. И цу меттехь аьлла цо, قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف؟ ДагадогӀу шуна шаьш Юсуфана динарг дагадогӀу шуна аьлла. И оцу меттехь аьлла цо иза, أإنك لأنت يوسف аьлла. Оцу меттехь аьлла цо, хӀа, хьо ву-кх Юсуф аьлла. Оцу меттехь вевзина боху царна иза. И цунах Юсуфс царна, и чӀогӀа дика масал ду боху окху дийцар юкъахь Юсуфа шен вежаршна къинтӀера валар. Цо муха аьлла, إذ أنتم جاهلون аьлла цо. Шаьш жахӀилш болчу хенахь Ӏаш Юсуфана динарг дагадогӀу шуна аьлла. И цо жахӀилш бу аьлла, оправдать бина санна, царна цхьа бехказло елла-кх цо. Бехказло елла-кх цо оццула, хӀинца и мел хилла долу Юсуфана хилла долу, мел долу цуьнан дахар а цаьрга дӀакхоссар бахьана долуш дара. И тӀаккха цунна мел хилла болу бала оцунна тӀехула хилла бу цунна. И цунах, тӀаккха, масалан, хӀинца вай ду-кх, вайна юкъахь, хӀинца Юсуфана динчул а чӀогӀа хьанна дина хир ду вежарш, масалан, тешнабехк. Цхьаммо а бина хир бац. И Юсуфана оццул чӀогӀа тешнабехк бина, и цунна дӀа а вихкина, шайн паргӀато элчанийн кӀант волчуьра лай а вехкина, и мел долу дахар тӀегалдаьккхина цара цунна, хьан тӀе ма баьхкинехь, Юсуфа хӀун дина? Юсуфа дика масал гойтина вай. Юсуфа لا تثريب عليكم اليوم аьлла. Цунах тахана цхьа хӀумма а дац шуна, аса, со шуна къинтӀера ваьлла шуна. Со шуна къинтӀера ваьлла шуна, шу АллахӀ Дала гечдичхьана аьлла, и Юсуф къинтӀера ваьлла царна шен вежаршна оццул шена тешнабехк бинча. И вай я хӀинца, масалан, тахана цхьаммо ваха а шен вашо цхьа хӀума цхьаъ алахь, я, масалан, цхьанхьа ахчана тӀехь цхьаъ дахь, и цунца вист ца хуьлуш, мел долу дахар дӀадолу цунна. И вист ца хуьлуш, иза дуьненан тӀехула ду, иза эхартан тӀехула дац, эхартан тӀехула дилча цхьаъ эр дара ахь, масалан, сан дин тӀехула ца веза цунна сан цхьаъ аьлла. Амма и дуьненан тӀехула цхьа ярккхел хӀуманна тӀехула ваха а воьдий, и шен вешига вист ца хуьлуш, мел долу дахар дӀадолу, иштта ненан вешига вист ца хуьлуш, ден вешига вист ца хуьлуш, шичига вист ца хуьлуш, дахар дӀадолу. А яра, АллахӀ Дала вайна гойтина дика масал ду, бусулба саг муха хила веза. Бусулба саг муха хила веза, тӀаккха АллахӀ Дала, ша лайш, вовшах къинхетаме хила аьлла, вайга къинхетам беш волчух АллахӀ Дала къинхетам бо аьлла. И цунах, Юсуфа: «يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين». ДуьӀа дина цо цунна. ДуьӀа дина цо царна, АллахӀ къинхетаме ву шуна, «وهو أرحم الراحمين», Дала гечдийр ду шуна аьлла, «لا تثريب عليكم اليوم» аьлла цо цаьрга. И цунах, цул тӀаьхьа билгал дина Юсуфа: «قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا». АллахӀ Дала шен къинхетамах садеӀна шаьш, и АллахӀ Дала паргӀато елла тхо: «إنه من يتق». Амма шарт ю кхузахь: «إنه من يتق», Делах кхераш иза валахь. Делах кхераш иза валахь, и собаре а валахьа, шина хӀуманца иза чекхвалахьа, «فإن الله لا يضيع أجر المحسنين». И АллахӀ Дала дикаш болчу нехан ял цкъа а яйтур яц. И цунах ша Делах кхераш, собаре хила чекхваьлла ша, цундела АллахӀ Дала кху дуьнен чохь хьаделла шена эхарт тӀе кхачале. Эхартахь а, «إن الله لا يضيع أجر المحسنين» аьлла цо цаьрга. И цунах, цо билгал даьккхина цара лелийна, шаьш лелийнарг дош доций хиъна царна, шаьш бехке буй хиъна царна, бакъволу оцу Юсуфа дина долу хӀуманна тӀехула дохко а бевлла уьш. Юсуфа царна хаза гойтина долу гӀиллакханах юха а бевлла, дохко а бевлла, тоба а дина цара, и церан тоба Дала къобал дина. Церан тоба Дала къобал дина, и Юсуфа шайна хаза масал гойтар бахьана долуш. И цул тӀаьхьа и юхабирзина уьш, шайн юха а бирзина, шайн да хьавалаве, шайн доьзалш хьабахкабе, шайн хӀусамнаной хьабахкабе, мел берш шайн, мел ду доьзалш баш хьавула шаьш болчу, кхузахь вай ма-гарри, вайна дика дахар ду аьлла. Кхузахьа, яра Мисрахь ду-кх иза. Мисрахь ду иза, и Бану Исраила цхьа тайпа хьадалийнакх цо, шайн доьзал мел берг хьабалийнакх цо. И «ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف» аьллакх цо. Уьш цига дӀатоха ма беллехьа, Мисре уьш дӀатоха ма беллехьа, Юсуфа шен, Якъуба шен Юсуфе хьожа еттала аьллакх цо. Шена Юсуфе хьожа еттала, «لولا أن تفندون», аш ша Ӏовдало бохур дацахьара, ша ма-дарра дӀаэр дара шуьга. И тӀаккха цара аьлла: «قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم». Хьо уже галваьллачух тера ду хьо, хьалха дуьйна дӀа Юсуф вуьйцуш Ӏаш ву хьо аьлла-кх вукхара, цунна тӀаьхьено. Цунна берийн бераш аьлла, иштта аьлла-кх аса цуьнга. И цул тӀаьхьа: «فلما أن جاء البشير ألقاها على وجهه فارتد بصيرا». И Юсуф дӀаделла цхьа ялла коч хилла цуьнга. Иза Юсуфи караматех карамат ю боху Дала цунна елла. И цо аьлла, масалан, шаьш цӀа боьлхучу хенахь шен коч хьаэца юьхь тӀе дӀа тӀекхосса цунна, цунна бӀаьрсаяло хьадогӀур ду шуна аьлла. Иза Юсуфи карамат ю боху Ӏеламнаха, Дала цунна елла хилла, и цара и дӀа тӀе ма кхуьйсинехь цунна бӀаьрсаяло юхадеана: «قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون». Ас ала ма элира шуна, ас цхьа хӀума ца хууш дуьйцуш ма дацара иза аьлла-кх цо. Ас ала ма элира шуна, АллахӀ Дала шена делла долу Ӏилманца шена хаьара иза юхавогӀур ву аьлла. И цул тӀаьхьа оцу меттехь цара цуьнга гечдар дехна, Якъубигара гечдар дехна цара. ХӀай тхан да, سوف، استغفر لنا аьлла-кх цо. АллахӀе гечдар дехна тхуна. АллахӀе гечдар дехна, тхо дохко а девлла, тхо юха а девлла, тхо нийса ца хилла, тӀаккха цо цаьрга: «سوف أستغفر لكم ربي», аьлла. Аса гечдар доьхур ду шуна аьлла. Сразу ца дехна цо, хӀунда аьлча цо буьйса хиллалц собар дина боху цо. И Ӏуьркъаш хан тӀекхаччалц хенахь доӀа дина хилла боху цо. Последний кхо буьйса, цхьа Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу, иза маца дина цо доӀа царна, цо отложить ма дина иза. И отложить дина цхьаболчара пятничный буьйса тӀекхаччалц. То есть четверг дӀадаьлла, пятничный буьйса тӀекхаччалц отложить дина хилла боху цара, амма иза мелла а гӀийла ду, чӀогӀа дерг иза цо на треть часть ночи дӀаяллалца отложить дина боху цо. КхоалгӀа дакъа буьйса дӀаяьллачул тӀаьхьа Ӏуьркъаш хенахь доӀа дина хилла боху цо. И Ибн МасӀуда аьлла, иза Ӏуьркъаш хан тӀекхаччалц дӀатеттина цо и доӀа аьлла. И АллахӀ Дала цул тӀаьхьа, и цунна тӀехь болуш болу бала дӀаайбина, церан хьал тоделла, и цул тӀаьхьа уьш шайн доьзалш а эцна, Юсуф волчу дӀа а бахана, и цо ма-аллара и гӀан дожа а доьжна цунна. И дай-наний хьаладаьккхина цо Ӏарш йисте шена. Шен Ӏарш тӀе хьаладаьккхина цо, шен трон йолчу. И тӀаккха и 11 ваша бухахь лаьтташ хилла, и цара массара сужуд дина Юсуфана. Дас-нанас а дина, оцу вежарша а дина, и АллахӀ Дала: «يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل». Аьлла-кх цо, ер дара хьуна, хӀай да, сан да, ер дара хьуна ша дийцина долу гӀан, и АллахӀ Дала кхочушди хьуна шен иза аьлла, «جعلها ربي حقا», аьлла. وقد, цул тӀаьхьа цо иза гӀан кхочушдинчул тӀаьхьа шена сийлахьчу АллахӀ делла долу ниӀматаш хьахдина боху Ӏеламнаха. И хӀун аьлла цо: «وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن». И цул тӀаьхьа АллахӀ Дала доккха ниӀмат делла шена ша оцу набахти чуьра араваккхар. И йоккха испытание йолу дела хьахдина боху цо иза ша набахти чуьра араваккхар. АллахӀ Дала билгалла и испытание хьахийна боху цо. И набахти хала испытание йолу дела, набахти чуьра сийлахьчу АллахӀ Дала араваьккхи ша шен къинхетамца. «وجاء بكم من البدو», аьлла цо, шу хьабахки шена аьлла. Шен дахар мел ду, шен доьзалх ваьлла лелаш вара ша, шу хьабахки шена аьлла Дала цу Шамера. «من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي». Шений шен вежаршна юкъе шайтӀано болх бинчул тӀаьхьа, и шайна юкъахь фитна динчул тӀаьхьа АллахӀ Дала шу юхадерзи шена, «إن ربي لطيف لما يشاء». АллахӀ латӀиф ву аьлла цо, сов кӀеда-мерза ву-кх АллахӀ аьлла шен лайшца, «إنه هو العليم الحكيم». Массо а хууш а ву иза, хьикмат дерг а ву иза аьлла, АллахӀна хастам бина Юсуфо. ТӀаккха и Юсуф уьш юхабаьхкинчул тӀаьхьа, Юсуф иза юхабаьхкинчул тӀаьхьа, валар дехна боху Юсуфо. Шена мел долу ниӀматаш кхочуш хиллачул тӀаьхьа, дуьнен тӀехь шен массо а хенахь шен коьртачохь хилла долу хӀума кхочуш хиллачул тӀаьхьа, АллахӀига со бусалба волуш дӀаэца, «توفني مسلما», аьлла цо, и Дала жоп делла хилла боху цу доӀан. Дала жоп делла, дӀаэцна боху и цул тӀаьхьа. Мелла а, маса де даьлла ца хаьа, 30 де даьллий ца хаьа, Ӏеламнаха тафсиргахь тайп-тайпана хьахдо иза, цо и доӀа дина цо суна, и Ӏеламнаха далил даладо иза валар деха мегаш хилар аьлла. Иза цо, масалан, шена валар дехна, бусалба а волуш валар дехна боху цо. И цунах Делан Элчано билгалдаьккхина, шаьш илла а билла а валар доьхуш хилахь, олийла аша, и валар суна гӀолехь далехь. Я АллахӀ, ло суна иза, суна иза вахар гӀолехь далехь, вахар ло ахьа, иштта ала деза аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма окху Юсуфо иштта аьлла, со бусалба а волуш дӀаэцахь со, дикачу нахах дӀа а тухахь со аьлла, аьллачул тӀаьхьа, масийтта де даьллачул тӀаьхьа, Дала дӀаэцна боху Юсуф, Ӏалайхиссалам. Иза царна юкъахь инзаре дукха хан яьлла а хилла, и тайп-тайпана дуьйцу Ӏеламнаха, царна юкъахь мел хан яьлла хилла, иза дӀаваханчул тӀаьхьа, иза вайначул тӀаьхьа, цхьаболчара 20 шо даьлла хилла боху, цхьаболчара 100 шо даьлла хилла боху, и йоккха хан яьлла хилла цу юкъахь, иза воккха хилла, и Якъуба къанвелла. И цунах, и АллахӀ Дала я дийцара, сийлахь долчу Къуръан чу хьахдина шен сурата, и сурата оцу изза цӀе а йолуша, Юсуф цӀе а йолуша, иза сурате юхадерза луучунна и сурат долуш ду, иша мел долу дийцар дуьйцуша. ТӀаккха кху тӀехьа вай тахана тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.